Kapeubuet nyan kiban nyang keubeutulan. Arti jih, kiban nyang keubeutulan teujadi meunurot keuheundak geutanyoe nyan meunan tapeubuet. Tapi meunyoe manusia nyoe meungikuti meungeureujakan saboh-saboh buet lagée geupeurintah. Tapeubuet buet agama lagée geupeurintah lé Rasul, atawa tapeubuet buet kiban seulera tanyoe. Nyoe kiban seulera tanyoe nyan tanyoe sama ngon binatang juga. Tapi nyoe tapeubuet buet lagée geupeurintah nyang kian manusia. Peubuet buet kiban nyang geupeurintah lé Rasul nyang kian makna ikot sunnah. Peue makna ikot sunnah? Peubuet peue nyang geupeurintah lé Rasul, peubuet peue nyang geupeugah lé Rasul. Le that-that amal sunnah lam seuhari-hari nyang uroe nyoe geutanyoe tinggai, hana takeureujakan. Bék tapeugah jiôh, miseue cara pakèk bajée. Nyang sunnah Nabi kan geudahulu sapai uneun, watée tasut geudahulu sapai wie. Nyan mantong na tapeubuet lagée sunnah Nabi? Hana kah? Nyang galak droe teuh, nyoe paih jaroe wie taculok keu jaroe wie ilée, nyoe paih jaroe uneun, jaroe uneun, na nyang meusigoe ju. Wie uneun, sigoe culok ju ban, wie uneun, sira geujak sot bajée. Nyan droe pakèk bajée mantong ka hana taikot lagée sunnah. Gohlom teubiet dari rumoh, dahulu gaki kiri, tamong rumoh, dahulu gaki kanan, tamong WC, teubiet WC, sampai jak u lam meuseujid. Mandum hana taikot sunnah tanyoe. Jadi, omong kosong meunyoe tanyoe tapeugah droe cinta keu Rasulullah, tapi sunnah-sunnah Rasul tatinggalkan. Nyang pertama. Kemudian tanda nyang kedua, sidroe ureuëng mengikuti sunnah Rasul, yaitu dengan memperbanyak sebut Rasulullah. Kiban cara taseubut Rasul, kon taseubut Rasul-Rasul, kon taseubut nama Rasul Muhammad. Cara memperbanyak sebutan Rasul dengan membaca sejarah kehidupan Rasul yang bisa menjadi motivasi geutanyoe untuk menambah rasa cinta tanyoe keu Rasulullah. Atau salah saboh teuk cara dengan memperbanyak salawat. Peuleueh salawat nyang geubayeue gandaan pahala, ganjaran pahala lé Allah tanyoe meuseulaweuet keu Rasul, saboh seulaweuet tameuseulaweuet keu Rasul, 10 boh geubalah lé Allah, 100 goe seulaweuet keu Rasul, 1000 goe geubalah lé Allah. Nyan dum le gandaan pahala nyang geubalah lé Allah kareuna geupeumulia baginda Rasul. Jadi, tanda geutanyoe mahabbah cinta keu Rasul, peuleueh seubutan Rasul. Lam beubatah Arab na saboh ungkapan, "Man ahabba syai'an aksara min dzikrih." Ureuëng nyang cinta keu sesuatu, le meunyeubut. Tanda tanyoe gaséh cinta keu sidroe ureuëng, le taseubut ureuëng teuseubut. Lagée tanyoe tameupisah ngon ureuëng syik, siat tapeugah teuingat keu ureuëng syik, siat tapajoh bu, tajieb ié, taéh, trok bak tabeudôh éh teuingat keu ureuëng syik. Nyan tanda cinta keu ureuëng syik. Ureuëng nyang cinta keu Rasulullah sering menyebut Rasulullah. Kemudian tanda nyang keulhée, ureuëng beutôi-beutôi na mahabbah keu Rasul, yaitu mencintai apapun yang berhubungan dengan Rasulullah. Toh nyang berhubungan dengan Rasulullah? Teuntée nyang berhubungan dengan Rasulullah itu para sahabat, para al keluarga Rasul, dan juga ureuëng mukmin. Maka lam ajaran Ahlussunnah wal Jamaah, lé geutanyoe di samping mencintai Rasul juga geupeurintah untuk mencintai sahabat. Malah hana pat tapungkiri sejarah bahwa setelah Rasulullah meninggal, sahabat na berselisih paham. Lam ajaran Ahlussunnah, selisih paham antara sahabat hana geubi permasalahkan, yue pulang meunurot ijtihad masing-masing. Nyan ban menghormati sahabat karena dalam rangka cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Karena ureuëng nyang cinta ubé buet, seubeuna jih nyoe peue mantong nyang berhubungan ngon ata nyan cinta. Na tom neudeungoe cerita Laila Majnun? Laila Majnun ureuëng Indonesia kheun, tapi nyoe lam bahasa Arab Majnun Laila. Makna Majnun Laila, ureuëng agam nyang tergila-gila kepada Laila. Lam salah saboh syair, nan ureuëng agam nyan Umrul Qais. Umrul Qais ureuëng Yaman, pensyair terkenal. Gobnyan na saboh syair gobnyan nyang masyhur, nyang arti lam bahasa tanyoe, "Lôn lôn lewati tembok-tembok bintéh." Lôn com tembok-tembok nyang na bak bintéh, kareuna até lôn ka dirasuki rasa cinta keu ureuëng nyang na blaih deh tembok. Artinya, Umrul Qais geucom tembok karena tembok nyan meusambong ngon tembok laén nyang blah déh tembok nyan na si Laila. Peue pasai geucom tembok? Kon si Laila geucom tembok. Karena tembok nyan meusambong ngon si Laila. Nyoe arti jih peue, ureuëng nyang meunyoe ka brat that cinta keu sidroe ureuëng, peue mantong nyang na hubungan ngon ureuëng nyan juga cinta. Nyan nyang keumeunan tanda cinta nyang ubé buet. Maka lé ulama geutuléh lam kitab, salah saboh tanda cinta tanyoe keu Rasulullah, peue mantong nyang meuhubungan ngon Rasul, beutacintai. "Man ahabba syai'an ahabba ma ittasala bihi." Ittasala, na berhubungan, meusambong. Lagée bunoe si Laila meusambong ngon bintéh. Ha. Trok ureuëng nyang tergila-gila keu Laila dicom bintéh. Karena bintéh nyan meusambong ngon si Laila. Ha, nyan tanda berarti ureuëng nyan beutôi cinta keu Laila. Tanyoe meunyoe beutôi cinta keu Rasul, payah cintai ureuëng nyang na hubungan ngon Rasul. Toh ureuëng nyang na hubungan ngon Rasul, pertama ahlul bait, zuriat Rasul, keluarga. Kedua, sahabat. Nyang keulhée lé, ureuëng mukmin nyang keulhée. Pakon ureuëng mukmin teumasok ureuëng nyang na hubungan ngon Rasul? Sabab Rasul neuhôi deungon panggilan saudara. Dikeue Abu Bakar, dikeue Saidina Umar, dikeue Saidina Ali, Utsman, Rasulullah neupeugah rindu keu saudara. Sehingga Abu Bakar neutanyong bak Rasulullah, "Wahai Rasul, soe saudara droeneuh? Bukankah kamoe nyoe saudara droeneuh, wahai Rasulullah?" Neukheun lé Rasul, "Ureuëng droeneuh sahabat lôn. Saudara lôn lah ureuëng-ureuëng nyang beriman di akhir zaman deungon lôn, teutapi ureuëng nyan hana pernah meulihat lôn." Nyoe tanyoe nyang hantom pernah meurumpok Rasul, tapi taimani, tatasdek kepada Rasulullah, nyoe adalah geutanyoe geupanggil dengan sebutan saudara oleh Rasulullah. Maka lam agama tanyoe, ureuëng nyang menyakiti ureuëng mukmin laén nyoe sangat geukecam lam agama tanyoe. Karena geutanyoe sama dengan tasakiti saudara Rasulullah. Nyan tanda nyang keulhée. Kemudian tanda nyang keupeuet, yaitu meninggalkan larangan Rasulullah. Sebab sulet atau omong kosong ureuëng nyang peugah droe cinta keu Rasul, meunyoe larangan Rasul hana geutinggal. Pakon meninggalkan larangan Rasul jeuet keu tanda ureuëng nyan cinta keu Rasulullah? Karena Rasul lam saboh riwayat, walau na riwayat laén nyang berbeda, neumarit, "Ma nahaitukum fantahu, wa ma amartukum faf'alu mastata'tum." Peue nyang lôn peurintah, peue nyang lôn larang, fantahu, tinggalkan. Peue nyang lôn peurintah, peubuet ubé sanggob. Nyoe dua boh kalimat berbeda. Peue nyang lôn larang, tinggai. Arti jih, kon tinggai ubé sanggob, tinggai total. Peue nyang lôn peurintah, peubuet ubé sanggob. Nabi hana neubi tawaran meunyoe bak buet larangan. Tapi meunyoe bak buet peurintah, buet taat nyang kon buet wajéb, buet sunat, Nabi neubi tawaran, peubuet ubé sanggob. Tapi nyoe bak buet larangan, hana kheun Nabi tinggai ubé sanggob. Maka han sah taubat ureuëng nyang meunyoe taubat siteungoh-siteungoh. Sibarokon geujieb arak lhée boh glah, kali nyoe tinggai saboh teut, nyan hana sah taubat lom. Di meunyoe buet larangan jih payah tinggai secara total baru benar-benar geutanyoe meninggalkan larangan. Di samping na tanda nyang laén geutanyoe cinta keu Rasul, yaitu banyak atau gemar membaca Al-Quran, nyang mana ka lheueh lôn peugah bunoe bak awai. Kemudian, kira-kira toh alasan laén lom. Nyoe malam nyoe karena tema tanyoe tabeuet. Nyoe beuet kon ceramah bebas. Tabeuet toh alasan laén lom nyoe na ureuëng tanyong geutanyoe harus beuna rasa cinta keu Rasul. Pertama hadis, "Ana awwalu syafi' wa awwalu musyafa'." Yang kedua hadis, "Syafaati li ahlil kabair min ummati." Ha, hadis, "Ana awwalu syafi' wa awwalu musyafa'." Lôn kheun Rasulullah awal-awal yang memberi syafaat dan yang geubri mandat lé Allah untuk bi syafaat keu umat. Peue makna bi syafaat? Bi syafaat arti jih geutulông tanyoe singoh untuk teulepas daripada azab Allah. Kira-kira lam kehidupan donya nyoe, ureuëng nyang peuseulamat tanyoe daripada seksaan, na meurasa seunang tanyoe keu ureuëng nyan atau hana? Seunang kah? Tiep thon tanyoe taperingati 17 Agustus. Tiep thon taperingati peringatan kemerdekaan. Padahai hanya membebaskan tanyoe dari penjajahan. Nyang pura-pura ka ubé buet. Nyang pura-pura. Pura-pura, sabab tanyoe hana merdeka ubé buet. Merdeka dari penjajahan Belanda. Belanda iwoe gampông. Tapi peue nyang imé lé Belanda sampai uroe nyoe mantong na di Indonesia. Termasuk KUHP ata Belanda ba. Pendidikan SD, SMP, SMA ata Belanda, ata Belanda ba, bandum ata Belanda. Kon lôn peugah, jeuet neubaca lam buku Bilik-bilik Pesantren karangan Nurkhalif Majid. Almarhum nyan, salah sidroe cendekiawan Indonesia. Lam buku gobnyan nyang berjudul Bilik-bilik Pesantren, geutuléh inan, "Seandainya Indonesia tidak pernah dijajah oleh Belanda, kita tidak mengenal pendidikan yang namanya SD, SMP atau SMA." Pasti pendidikan di Nusantara nyoe model pesantren. Karena leubeh awai pesantren dengan lahir NKRI. Jadi Belanda pulang membawa jasad ke negeri asal, peue nyang dimé lé Belanda sampai undang-undang perdagangan sampai uroe nyoe mantong berlaku ata Belanda mé. KUHP nyang ata Belanda cit mandum. Mandum ata Belanda ba. Jadi artinya tanyoe gohlom merdeka nyang ubé buet nyoe, mantong merdeka siteungoh, tapi dum merdeka siteungoh tapeugah peringatan di 17 Agustus trip thon. Masa Nabi nyang bi syafaat peumerdeka tanyoe daripada siksa azab neraka selama-lama hana merasa senang tanyoe atas kelahiran baginda Nabi. Nyoe keuh nyang lôn peugah bak awai bunoe, geupeugah lé ulama, seunang memperingati Maulid nyoe hana peureulée dali beuna jih, peureulée pikeran sagai beuwarah. Nyoe ureuëng warah pikeran, nyoe takheun basa Aceh na utak, warah pikeran, nyan cit seunang geuh kepada Nabi, seunang memperingati Maulid Nabi. Nyoe taneuk kalon sejarah peue dali lom. Nabi mantong neupuasa tiep uroe Senin. Teuntée lé sahabat pakon neupuasa uroe Senin, "Dzalika yauma wulidtu." "Dzalika yaumun wulidtu," demikian hari yang aku dilahirkan. Nabi neusyukuri atas uroe lahé neupuasa uroe Senin. Alian Abu Lahab, na nyang hana turi Abu Lahab? Abu Lahab ureuëng nyang paleng bergembira watée lahé Nabi Muhammad. Sehingga Abbas, Abbas nyoe paman Nabi, saudara Abu Lahab. Abbas karena penasaran geuh keu Abu Lahab nyang ka meuninggai, geulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeulumpoe lôn beujeuet lôn peugah haba ngon Abu Lahab." Geulumpoe lé Abbas, watée lam lumpoe geutanyong, "Kiban keuadaan droeneuh, hai saudara lôn, lam alam barzakh, lam kubu deh?" Geupeugah, "Keuadaan lôn keu lagée nyang ka teupeue, peue ka tanyong lom. Ka trön surat-surat Quran dari tabbat yada Abi Lahab, peue payah tanyong." Tapi Allah geupeuringan azeueb lôn tiep uroe Senin gara-gara lôn seunang ateueh lahé Nabi Muhammad. Sehingga geupeugah lé salah sidroe ulama dari Damaskus, ulama Syria dalam syair gobnyan, "Seandainya Abu Lahab nyang ka geupeutrön azeueb pasti lé Allah lam surat Al-Quran lom nyang hana ragu teulé." Ya. Padahai gobnyan maté lam keuadaan kufur. Alian gobnyan meurumpok azeueb seulama-lama. Tapi geupeuringan lé Allah bak uroe Senin, tiep uroe Senin azeueb gara-gara seunang keu Nabi. Kiban kira-kira sidroe ureuëng mukmin nyang bak lahé bak ma ikon ka meuiman sampai maté insya Allah lam keuadaan meuiman, han meurumpok pahala teupeu gara-gara seunang keu Nabi. Mungkin dua Abu Lahab meurumpok keuringanan. Nyang padahai ka trön Al-Quran khusus geupeugah keu Abu Lahab. Padahai abu-abu laén hana teuseubut lam Al-Quran, Abu Lahab sagai nyang na. Tapi meurumpok keuringanan gara-gara seunang bak peumeurdeka, bak lahé Nabi sehingga geupeumeurdeka lamiet nyang beunama Suwaibah Aslamiyah. Kiban ureuëng meuiman nyang lam keuadaan lahé ka meuiman, sampai rayeuk meuiman, sampai maté lam keuadaan meuiman dan meutauhid, seunang keupada keulahiran baginda Nabi, han meurumpok pahala teupeu, sabab nyan buet bid'ah. Mungkin? Ha mungkin. Maka até warah, pikeran warah, até warah, insya Allah geutanyoe akan selalu senantiasa merasa gembira setiap lahir, setiap datang bulan Maulid. Ka.